ខ្ញុំចង់ទាញអារម្មណ៍ប្រិយមិត្តរបស់យើងងាកទៅសង្គ្រាននៅឯខេត្តកោះកុងវិញម្ដងគឺគេបានរៀបចំនៅចំពីមុខតុលាការខេត្តហើយមុខមន្ទីរនៅខេត្តទាំងអស់បាទតាមមន្ទីរនៅក្នុងខេត្តនេះគឺរៀបចំស្អាតណាស់បាទនៅក្នុងបរិវេណគេរៀបចំបានស្អាតមែនតើប៉ុន្តែអ្វីដែលជាអកុសលបាទអកុសលនោះគឺទៅលើម្ចាស់ផ្ទះសំណាក់បាទផ្ទះសំណាក់មួយនោះគឺគាត់ឈ្មោះថាអត់មានផ្ទះសំណាក់ពលឺប្រចាំពេញវងបាទបាទគាត់នៅមានទីតាំងនៅក្នុងក្រុងខេមរភូមិន្ទបាទខេត្តកោះកុងតែម្ដងចាំបាទបងប្អូនណាដឹងហើយឮហើយទស្សនៈនឹងបាទជៀបជម្រាបជូនបងប្អូននៅឯខេត្តកោះកុងនឹងឲ្យដឹងផងបាទថាទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយភូមិផងរបងតែមួយត្រូវតែដឹងយើងចេះយល់ចិត្តគ្នាទៅវិញទៅមកពាក្យថាសន្យាត្រូវតែធ្វើបាទមិនចឹងបាទបាទលោកតាអញ្ជើញអញ្ចឹងខ្ញុំសូមជូនរឿងនេះបន្តិចបាទអញ្ជើញបាទបាទកាលពីថ្ងៃទី15បាទវេលាម៉ោងប្រហែលជា 14:30 នាទីបាទបាទមានក្រុមគ្រួសារមួយក្រុមបាទគាត់បានអញ្ជើញទៅដល់ផ្ទះសំណាក់នោះផ្ទះសំណាក់ពលឺប្រចាំពេញវងនឹងបាទហើយគាត់បានស្គាល់មន្ត្រីនគរបាលម្នាក់គាត់ជាសាក់4កន្លះនៅក្នុងខេត្តនោះអញ្ចឹងគាត់ក៏បានពឹងពាក់ឲ្យនគរបាលនឹងទៅជួលផ្ទះសំណាក់នឹងដើម្បីសម្រាកបាទទៅទីដល់ផ្ទះសំណាក់នឹងគឺជួលបាន5បន្ទប់ដល់ពេលបាន5បន្ទប់ហើយគឺយើងព្រមព្រៀងថាយក5បន្ទប់នឹងបាទដល់ពេលហើយគឺក៏នាំគ្នាដើរលេងបាទនាំគ្នាជាក្រុមគូសាដើរលេងឆ្លងចូលដល់ប្រទេសថៃហ៎បាទឆ្លងចូលដល់ប្រទេសថៃរហូតដល់ម៉ោង10យប់ជាងបាទបានធ្វើដំណើរចេញពីព្រំដែនថៃមកវិញបាទមកដល់សំដៅមកចូលផ្ទះសំណាក់ពលឺប្រចាំពេញវងហ្នឹងបែរជាម្ចាស់ផ្ទះសំណាក់ពលឺប្រចាំពេញវងគាត់មានប្រសាសន៍ថាបន្ទប់ទាំងអស់ទាំង5ហ្នឹងគឺជួលឲ្យគេអស់ហើយបាទបាទដោយសារយើងទៅយប់ពេកអត់យើងបានកក់គេទេទេយើងមិនបានកក់ទេជាប្រដ្ឋដែលគាត់អញ្ជើញទៅគាត់មិនបានកក់ទេប៉ុន្តែគាត់ស្គាល់បលិស័ក4កន្លះម្នាក់នៅក្នុងខេត្តនៅណាស្គាល់គាត់ដែរអញ្ចឹងបើគាត់ទាលុយកក់ក៏យើងឲ្យក៏គេឲ្យដែរប៉ុន្តែយល់មុខបលិថាគាត់បលិអត់ដឹងហេតុកិត្តិយសគាត់ទៅចោលហ្មងបាទបាទបាទអញ្ចឹងក៏យើងចាក់ចេញពីផ្ទះសំណាក់ហ្នឹងក៏ចូលទៅលេងព្រំដែនថៃហ្នឹងបាទបាទទៅដល់ម៉ោង10ជាត្រឡប់មកផ្ទះសំណាក់វិញរកកន្លែងដេកម្ចាស់ផ្ទះសំណាក់ថាជួលឲ្យគេអស់ហើយបងឯងម៉ោង10ជាងហើយបើអត់ប្រាក់អឺខ្ញុំចង់និយាយថាអ្នកដែលទៅជួលបន្ទប់គេមិនមែនជួលបន្ទប់ទុកចោលទេបាទបាទហើយម្ចាស់ផ្ទះសំណាក់ហ្នឹងវាហាក់បីដូចជាថោកណាស់នេះតាមអ្នកជួលដែលគាត់ប្រាប់ខ្ញុំណាបាទបាទបាទក្រុមគូសាហ្នឹងថ្ងៃនោះខ្ញុំទៅដល់ទាន់នៅហេតុការណ៍ហ្នឹងបាទបាទបាទក្រុមគូសាគាត់ថាមានម្ចាស់ផ្ទះសំណាក់ប្រចាំពេញវងហ្នឹងពលឺប្រចាំពេញវងហ្នឹងថោកធៀបយ៉ាងនេះបាទតាមពិតគាត់ជួលឲ្យតម្លៃនៅក្រុមគូសាហ្នឹងមួយបន្ទប់ទំនើបហើយជាអាចបានថោកបាទដល់តែយប់ទៅអត់មានមនុស្សជួលបានថ្លៃគាត់ជួលឲ្យគេបណ្ដោយបាទប៉ុន្តែទោះបីមេការក៏ដោយជាកម្រិតថោកទាបមួយបាទមិនមែនគិតថាតកែហ្នឹងទេអញ្ចឹងប៉ុន្តែជុំការតកែគ្នាអត់ដឹងមែនបាទបាទហ្នឹងហើយដល់ពេលហើយលោកបារ៉ាដល់ពេលក្រុមគូសាហ្នឹងគាត់លោឡានៅមុខផ្ទះសំណាក់ហ្នឹងទៅទៅបាទមួយសន្ទុះធំមកម្ចាស់ផ្ទះសំណាក់ដែលជាតកែណាបាទដែលគេថាគាត់ជាតកែហ្មងគាត់បានខលទៅលោកប៉ូលីស4កន្លះម្នាក់ហ្នឹងបាទលោកប៉ូលីស4កន្លះហ្នឹងគាត់ធ្វើការនោះហើយ30ឆ្នាំហើយអ្នកណាក៏ស្គាល់គាត់ដែរបាទអញ្ចឹងគាត់បានខលវិញបែបអឹមសុំទៅប្រាប់អ្នកជួលម្ចាស់ផ្ទះសំណាក់មិញសុំអភ័យទោសបាទហើយឥឡូវគាត់រៀបចំបន្ទប់ថ្មីនៅកន្លែងផ្សេងប៉ុន្តែផ្ទះសំណាក់ហ្នឹងនៅក្នុងក្រុងរបស់គ្នាទេបាទបាទព្រោះគាត់មានផ្ទះសំណាក់គាត់ពីរកន្លែងបាទបាទអញ្ចឹងគាត់ថាសុំឲ្យភ្ញៀវនឹងទៅសម្រាប់នៅបន្ទប់ផ្សេងទៅគាត់រៀបចំបីបន្ទប់ជូនអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងចង់បានគឺបានប្រាក់បន្ទប់បាទដល់ពេលម្ចាស់ផ្ទះសំណាក់ដឹងរឿងហ្នឹងទៅគាត់ខ្លាចខាងភ្ញៀវអន់ចិត្តគាត់ថារៀបចំជូនបីបន្ទប់ព្រោះថាមកមិនដឹងសម្រាប់ណាបាទបាទប៉ុន្តែជាសំណាងល្អរបស់ភ្ញៀវប្រហែលក្រុមគូសាហ្នឹងបាទដែលគាត់មានបងប្អូននៅក្នុងបាទបើអត់ផ្ទះបងប្អូននៅគឺប្រកាសជាដេកតាមវិរៈសាំងហ្នឹងបើមិនចេះគាត់ដេកតាមសួនច្បារដែរព្រោះគ្នាខំទៅពីថ្ងៃដើម្បីកក់ហើយដើម្បីបានផ្ទះហើយយើងតែបានផ្ទះជួលហើយបានថាយើងដើរលេងដល់មកណាក៏បានណាបាទបាទប៉ុន្តែអ្នកស្រីម្នាក់ដែលចាំនៅផ្ទះសំណាក់ពលឺប្រចាំពេញវងប្រជាពលរដ្ឋនិយាយថាថប់ទៀតណាហើយចប៉ិតនឹងអាចលេងលបែងផងបាទគេថាលបែងហើយគូតអញ្ចឹងហើយបានថាលបែងហើយគូតនេះហើយបានធ្វើឲ្យចិត្តរបស់មនុស្សមិនទៀងត្រង់បាទបាទបាទព្រោះភ្ញៀវទៅមុនដំបូងឧបមាថាតម្លៃបន្ទប់មួយចឹងមិនសិនតិចខ្ញុំជួលសួរលោកបារាមិនសិនបញ្ជាក់មកបន្ទប់តម្លៃដល់40ដុល្លារបាទបាទមកបន្ទប់ក្រែ2
hay dừng kết bữa thử hay bà hai chị kia tới đó cái nhiều đợt thấy cái ăn miếng thuốc đây đó chắc bà bán có cái chúa này bà, chắc đọc cái khơi mà thuốc dương phải ăn đi tầm đấy hay bà. Hay cuộn xong dương bán cọt lôi phong bà ta dương cọt cái để chúa có miếng bà lấy sạc buôn cái làm đấy quật vô kia để chúa quật được cọt khi mình ăn lôi ao ấy thế bà quả tham lúc ai cho bán cái bán đấy cái ao đấy phân luôn mình tia mình dám bỏ cọt một ao ấy tính bắt cọt vậy này bà mình đi score một cái này bà đọc về chúng ta và thằng y bạn đang thao tiệp ấy thao tiệp chẳng đi chân xong ao ở nhà thô bà ở nhà thô nơi con bà sẽ núp bà lục ảo bà con bà sẽ núp người ta con ấy khách có không xong chỉ dạy lục ảo bà khách trong khai mà đặt của mình bà khách có không chơi mà lúc xấy mà chắc sẽ nặng tuần lưu mà chắc bình vùng thì xuống lòng phong hay cầm ai rộng xì để biết thao tiệp chẳng về bố nhiêu còn chơi thế ta bình bình nhé bà có phát sai nhỏ bà tục hao bà gọi bà tục cọc trong chất hói bà thì chụp lá chua là kịp bạc bà xuống để nào có khăn này từng mai ông lúc từng chỉ đốt bỏ ông lúc có ông lúc chê cái này nhưng chưa chẳng công tha lao trong chia tù tù bà ta bà bà phải chia bà đi cà máu hay chống đó mình ta lên nằm nằm đây bà chứ nhóm ta đó nhóm khơi nhóm thọt thế nè bò miên chứ bà nhóm khơi mấy chúng ta chẳng hay giúp nó nhóm học Facebook tăng tùy cho nằm đây bà chúng ta thọc tiếp mấy bà chàng nằm bà hay chẳng nè comment máu thà ô lực khối bà chia bà rốt chúc cho tôi đây tiền viên cái comment màu chẳng bà chúc cho tôi tiền viên phù vị thọc tiếp ấy khơi lôi vì khơi đã lôi cái ao lừa đọc buôn đọc hay á sở báo này bà cho việc phơi ấy bắt bom kia từ chùa viền chân ngay khởi gì hao theo sầm nặng và lưu về trang bình vững á nơi không khai mạc phù minh á bom ôn sông chầm nam tục công tại đây chìm hiệp chân mong chìm hiệp chân mong công tại đây phù bị thóc tiếp ấy bò miến đang chìm hiệp chân mong trong vậy chân bị thóc tiếp ấy vận tay bị chia bờ rót để con tơ của mán cổ giá nó còn tơ bình giản bà miến khăm anh tôi nó còn muôn bên đấy bà xua chắc như tại đây nè hãy mong đọc chút đi tới đọc chút chương hai bạn hãy lấy tờ lọc vào vinh tha tết sẽ nặng lan thay khô vào cái đấy tại khai lần tới rồi có bom phun bay mất tại nặng nơi đôi chia của bóng sao đôi chia xìm hiếp ta miên nằm lá thay copy vào cái đấy đại tế rồi có thầm lan đọc phía rồi anh ở đây đi bạn đã lan đọc một phía rồi anh đang đôi chia khu hai phía chứ tạm cả mình mấy mà rồi phía rồi tới lúc rồi đó ta sắm nặng mũi trong từ xưa ở thọ bà đá trong nhóm trọ từ kinh ở toàn miền bắc tiến đó nè bà nông người giúp ta đọc bài từ lá thì mình sẽ từ chép cái pì bắt tay giúp ngay chỗ sáng tay như cái lọ phật tân ý trong từ xưa nếu ta sắm nặng mũi nông người giúp cái pì đá mình sẽ từ chép cứ sai sắp từ lá xưa lá của mang đôi bà cần vừa mũi chỉ pì chỉ bay vậy mũi chỉ bay á bà mũi con chỉ bay lấy từ lọ mò với nhớ lô kia robot quạt hai chạy roxy mình căn pì sẽ chạm bà bà lúc kia nó vốt cốt ai ta rưu rô xí cột ngày rô xí nè cốt miên tăng bì xe va xem xe miên tăng lũ con thiết bóng ôn tờ cọc con cốt ạ bơm măn tờ dốc cốt chân chân rô xí lúc kia đã xa tức muộn ở bó kê kia đã xa kia thì dũ bó kê nè kia mình sẽ lắng khơi lùi vào bó năng tê à vậy đã cốt xong rồi nha bà đã cốt ai ta bóng xong miên hai bóng bạch hê cứ cái lên vào đó mà chẳng dưới tết chạm tới từ tua lên bàn tay mà chạm tới sầm nặng phần lưu và chạm bình vuông trong hiện vậy thật thao tiếp mà hà san thao tiếp chẳng ông lúc ai ai phải đăng trong bàn bà phải đăng trong phần tay sẽ cao một phía bàn nhưng cứ miền sạ xây trong miền phải lý sạ phải làm nè sạ buồn làm nè còn được thì nu hay lúc phía ba lúc phía cứ trong bàn thao to lên thì nu mình bắt vào cái gì hay công mình dây là biết chủng lưỡi đặt crom và chia phân loại để con chúa làm công dây chủng lưỡi là sao công chê là hiền bà trắng xong ao chở vải xong rồi còn chở vải crom hàm đặt phun mình bà cọc soi và chắc tay sầm nặng trên mà đó tên công rốt bà đầu khai công rốt si là biết thao vì bà nick trong mình đang hộp pin vậy cá thì vui mà nước ta mình cả rốt sẽ chặt thoa hói mình cả rốt sẽ chặt hiệp bọc luôn hói cứ mà nước bị thao nó chay đem bà nên smart house smart sky on như sky đấy chăm như chăm cho vận tải tiền đá cho mà chăm cho cứ nguyên cái gì luôn vận tải à mà chắc tiền sản nặng sky giả sky thì cần làm cần nhất nè bà con trả nó không biết đời xa lâu kỳ ta khơi nằm thế bà bán được dây riêng luôn anh đặt mấy nhá lúc bà nói đặt mấy không vui sao bao bị thay với cái ai tiền năng ấy bà cái bán chua thôi thở bà
ba hà lợi tôi giờ này cái đó hà lợi có tòa phi riêng nó dương nhiên về tiền riêng đi dương nơi bắt to từ từ ngày bắt to tiền bạc trong năm xa chưa bắt to bắt to đã bay ai bóp ôn quạt khẩm mình cho mà hứa tham công ao che thở độc si là việc bàn nà bàn này trong ao dự bao mồi roll po mini lúc đó ai call call lấy tiền sản lắm call tôi chụp và chắc tiền sản mà ម្ចាស់ផ្ទះសំណាក់នោះមានចង់ទៅសានៅឯខេត្តរបស់លោកខេត្តក៏កងអញ្ចឹងណាបាទទៅកោះកងហើយអោតកត់សម្រាប់នៅក្នុងឡានអត់ត្រូវទេបើមនុស្សធំដូចយើងដូចអីវាមិនអីទេមិនអញ្ចឹងអបញ្ហាបាទអបញ្ហាទេនេះហើយជាទង្វើអាក្រក់ vì ai soi tới đó tiền sản nặng ô tai xem xem tới tiếc rồi mình chăng hả riêng tầm lấy tiền tầm lấy viên mặt trời lai đó đóng sai sắp đồ lá bà vì ớt rộn thay cái xuống thay chó có ban và khác hay mình chăng bà tờ lá thay ban nực nông bồn tiền năng bà thầm đọc hi rồi ấy ban hay ngoài hồ hai tê nếu đó xa mắn thôi mà đá bây giờ đó sai sập đó là mà phải tụp á thấy á lúc mà đám sẽ chết á bây giờ nên smile đó sẽ thay kia thôi ba smile thay kia chứ là sẽ thay kia thay phần nào tới giờ bởi bởi ta sẽ nặng lại phần nào cho thay kia mình làm mà tụp bỏ bỏ á chứ ba chứ không ai ở nhà thuộc hẹp và mưa mình tên bà buộc chắc mà thay là tao lọc mà với những hướng ổ tay à lấy xuân nẹ tự xìm riêng mình và cả nhà only để từ xin riêng nâng ta ổ tay làm thay ớt rồi có cái nhà từ kênh nâng tiết thế rồi cái giang mạch nhưng mà đang thật cái nhà này nâng bà ai xua lúc chà ní với lúc chà ní là đóng ẩm hộp mà ha làm thay ớt bà bà lưu hai xong chào ý bà không bà bà ta bơ mà hộp mà ha đồ bà ra châm khơi thân làng đá bật làng tích một phút bà bực châm đá đồng bọn tế sở cho đồ chà ná mà châm sinh năm đi cực châm đá sở bài chà ná bà khơi ta đồng bọn tế sở cho mà hộp mà ha kia là làng tích một phút nhớ là sở bài chà ná bà bà ta cái tay cả hai cái tay ư mà chắc tế sở nặng bị tháo kì dạ nghe bà đó bàn sở bài mấy tên chút tháo kì mà nâng sở nàng hóa chế khổ khô xa nó gọi mẹ bò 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 bà mà giúp nó ngáp trong chi đá mới không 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 khai bạc phụ mất á bà miên bà chi chung dương chân tờ bình bình đó bà bà đây tam gà sang ở biết bà bà cho ọc ọc tè sống nặng ọc ọc tài ọc miên tè bao bồn tiền chân kẻ ạ thế đây gà sang thế đó bà bật là bó không chân bà bà chân kẻ ạ cáp kia là bó nó ạ đây tam xuống cho ba đây bà bà khơi ta một chân xong ở nhà thô khai rưu còn nhà roxy nơi không khai có công nâng người ta phần lươn tệ sẩm nặng rồi có ta lại bán cháu anh ta bà chiếm xe ở nhà thô cỏng cua ta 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 cho đọc trên chô ta muối công công rực tâm đi bếp nên xong cho bác sang xong tệ sẩm nặng tệ anh cua bác tổ lông lên nếp hôn đã bây ở khi mình là tập tiếp đã bây xong tệ nó đã bây tụ áp nhiêu để còn chơi bị khai đi nếp tư bà nó sẩm rùa ở quạt phong ế bực chung mình lôi biết nhầm sang xong muối sang xong tệ sẩm nặng muối chùm nuôn ha sập và tốt free bay dọc bay ngay mà bạn ê là o đồ free chung phú quát bằng tay bờ quát miên sần đan chất ấy hết á dương thật đặt vào ọc mùi bạn áo quát khi ra chỗ bôn tới tam ca khu dương cho mà cho chân nam nâng dô thạ bì ca đài quát ô bà thông mà phê sang sang đó cho cái chọc hết từ chun bong ôn khmênh rưu co giả la riêng ấy khẩm nứt thương bạn chẳng bữa sinh như lúc bà đại mình cảm nhận chẳng cái đập bên ngay khỏi lúc bà đại phơi chân ban mến cái đặt ở hạt điểm ở thà nẹp miên chất thoái trầm tới nẹp miên chất thoái ba khiêm chứ rồi người từ ở nắng bây giờ ban châu má dừng vô từ chui hàng cả bát cả hòm tới khang cổ ma cổng bia tới bia tới để cổ ma cổng hai chân tới ba đôi chạy tới lộ nhà đong đá mình chứ ba mình xem mà nó ấy khiêm thưa khiêm hiên lẹ bao thử ơi tập tiêu và đa bổng bật tiên ở tháp miên nào tháp miên bà miên xong ở tiệm đa năm mấy bật tiên bà chơi ở lộ ra mà sao ra ở quật miên đôi bầm non quật đấy còn đang cái ca nâng ở đôi bầm non để quật đôi bầm non nhưng mà Roxy vì mật đai mà năm free buôn thay xem nhá phải chia chốn còn tại ở quật bò để trả mình bà chui tam ở miên là kia bà quật bà ở miên mà bật tốc sam sấp đô la quạt trong bò chạy đọc thì hiếm chứ đương bác quạt con ta quạt dùl quạt dùl bì bầm nâu bò dương nông niêm chìa
chia mà chạm hậu tay nó thà ở trong ban núi đầm đầm rau thà thở tập băng sai sắp đi nữa mình chắc đấy và tay vì ai đã chung cam chia một loạt mà chúng muốn còn lưu tập free á ở đây thế nên hay lục bà ra chân lỗ bà. Hay chân ở trong không niêm tu tu thiền âm bà xong ở chia sai vì thay cái thùng đã thay cái thùng này sẽ sập nặng còn lưu và chặn bình phong nên vùng tam bò là miền để chống đắng cứ lục nâng ở tây tạng quan chi bậc thiên xa phong xa này có công tam vị sở máy của mình đi máu hay quạt nâng ở quạt chi thay cái nâng cứ quạt miền ẩm nái khá lắng này nơi không không và sẽ đúng không khai mà đã phù mật nâng không biết là nào hiện ba bò mới quạt đây vừa quạt miền ẩm nái khá lắng quạt chi nhẹ miền hay quạt miền ở tây bồ tiên chẳng ở sông ao lục không niêm chuyển miền cao ấy mơ con trai cào phong luôn thôi kê thì chúa khôi kê thì chúa lô kê nó chỉ hao bằng lô tia sầm nặng phần lưu và chăn pin vung chứ bùa lo đó bàn tay lô ơi à nẹ mơ cao có thể cầm nát cái sọt bà nó ngay sầm o con bắt đằng hay mày giang nguyên thiết lô gì ta à bà hết sai thế bà tâm lang bà tâm lang hay thử sai sai lại mật phe lô nhà sai điện thon phong á bà mật ấy thế bữa tha mạnh bách sôm xong chụp sầm đây sầm na sầm đây ca cu xong chụp mũi con ban thầm bằng ngay thưa bọn vô cai nên không khai năng mới mình chắc là bạn ở đây thì ta mới vừa lúc xây chụp tiêu con mình bị bãi vừa giúp khơi sản đám chất con tháng cá rồi đấy bà mình con đôi chưa một lúc miên chất là lý này bà bờ sân chỉ con mình chất là lý con mình chất là o con mình chất thôi cá thì mình ai con thì chụp bài khác đi bà ສົມឲ្យການដឹកនាំនៅក្នុងអាណត្តិរបស់លោកជំទាវជួបតែសំណាងល្អនិងជួបជ័យគ្រប់ភារកិច្ចបាទ